オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当はルディ先生です。ルディ先生はフランス語と日本語で話してくださいます。ルディ先生が話すフランス語原文はアンサンブルのホームページでもご紹介していますので、原文を確認したい方はホームページをご覧ください。では、早速お聞きください。Bonjour à tous, c'est Rudy. 皆さん、こんにちは、ルディです。Comment allez-vous? いかがお過ごしでしょうか? Ici, à Fukuoka, il commence à faire de plus en plus froid. Donc, en ce moment, je reste bien au chaud à la maison.À lire des livres. Fukuoka はだんだん寒くなっているから、私は暖かい家でずっと読書をしています。Et vous? Est-ce que vous profitez de la chaleur de votre maison? Ou est-ce que vous passez votre temps libre dehors? 皆さんはどうですか? 暇な時間は家の暖かさを楽しんでいますか? または外で活動していますか? Vous savez que les FrançaisAdore parler et surtout comparer les choses. Si vous parlez, par exemple, d'un livre que vous lisez en ce moment à un ami français, il va sans doute exprimer son opinion sur ce livre en le comparant à d'autres livres. 皆さんが知っているように、フランス人は話すこと、そして物事を比較することが大好きな国民です。例えば、フランス人の友達に最近自分が読んでいる本の話をしたら、彼はおそらく他の本と比較してあなたの本について自分の意見を述べると思います。C'est pour cela qu'aujourd'hui,J'aimerais vous présenter une expression très utilisée qui se construit à partir de la comparaison plus que, moins que, etc. というわけで、今日は比較の plus que, moins que を使ったよく使われている表現を紹介したいと思います。さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は私、ルーディがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐ使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部はアンサンブルが推奨する学習方法についてご紹介いたします。今回はフランス語圏への旅行を目的にフランス語を学習している皆さんへの学習方法です。Allez, c'est parti pour la leçon. それでは早速レッスンを始めましょう。C'est une expression qui est assez populaire car elle existe également en japonais et que beaucoup d'étudiants me demandent souvent comment l'utiliser.この表現は日本語にも同じような言い方があって、生徒さんからどのように言えばいいかよく質問されるので、とても人気のある表現だと思います。 C'est l'expression plus que ce que je pensais j'imaginais。 この表現は plus que ce que je pensais j'imaginais、私が思っていたよりも何々だという意味の表現です。Cette expression se construit comme la comparaison classique et il suffit ensuite d'ajouter ce que je pensais
ce que j'imaginais juste après que. C'est facile, n'est-ce pas ? この表現は普通の比較を表す文章を作ってからその後ろに ce que je pensais 思っていたこと ce que j'imaginais 想像していたことを追加するだけです。簡単ですよね。Pour la construire, c'est facile. Comme pour la comparaison normale, vous avez trois options principales. Avec un adjectif, avec un nom ou avec un verbe. 作り方は簡単。普通の比較の文章を作るときと同じように、形容詞、名詞、動詞の3種類のパターンで作ります。Dans le cas d'un adjectif, l'expression se construit comme cela. 形容詞の場合だと次のように作ります。Plus, adjectif, que, ce que je pensais, imaginez. Plus, 形容詞, que, ce que je pensais, imaginez. Par exemple, vous pouvez dire, 例えばこのように言えます。Ce film est plus intéressant que ce que j'imaginais. Ce film est plus intéressant que ce que j'imaginais. Ce film est plus intéressant que ce que j'imaginais. この映画は想像していたより面白い。Bien sûr, on peut également utiliser moins à la place de plus. Plus を moins に変えて言うこともできます。Ce film est moins intéressant que ce que j'imaginais. Ce film est moins intéressant que ce que j'imaginais. Ce film est moins intéressant que ce que j'imaginais. この映画は想像していたより面白くない。Dans le cas d'un nom, on ajoute la préposition de avant le nom, comme cela. 名詞の場合は、前詞の de を名詞の前に置きます。Plus de nom que ce que je pensais imaginer. Plus de 名詞 que ce que je pensais imaginer. Par exemple, vous pouvez dire 例えばこのように言えます。Il y a plus de monde que ce que je pensais. Il y a plus de monde que ce que je pensais. Il y a plus de monde que ce que je pensais. 思っていたより人が多い。Dans le cas d'un verbe, l'ordre des mots change un peu. 動詞の場合は言葉の順番が少し変わります。Verbe plus que ce que je pensais imaginer. 動詞 plus que ce que je pensais imaginer. Avec un verbe, vous pouvez construire ce genre de phrase. 動詞だったらこのような文が作れます。Il mange plus que ce que je pensais. Il mange plus que ce que je pensais. Il mange plus que ce que je pensais. 彼は思っていたより食べますね。Ou encore, または, les Français travaillent moins que ce que j'imaginais. Les Français travaillent moins que ce que j'imaginais. Les Français travaillent moins que ce que j'imaginais. フランス人は想像していたより働かない。
Cette expression est très naturelle et vous aurez beaucoup d'occasions de l'utiliser quand, par exemple, vous voulez exprimer votre surprise à l'égard de quelque chose, alors n'hésitez pas. この表現は自然で、思っていたより何々だと驚いた時などにたくさん使う機会があるから使ってみてください。いかがでしたか？今回のように知っておくと役に立つフランス語の一言は、アンサンブルで配信しているメールマガジン無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひ、アンサンブルフランセのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた、アビアントー！ルディ先生、ありがとうございました。アラカフェットは日本最大のオンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方にフランス語学習に役立つ特別なビデオ講座およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして番組の第2部は、アンサンブルスタッフのよしこがアンサンブルが推奨する学習方法についてご紹介いたします。今回はフランス語圏への旅行を目的にフランス語を学ばれている皆さんへの学習方法です。せっかくフランス語圏の国に旅行に行くのだから、レストランやお店でフランス語を話したいですよね。旅行先で困らないように、いろいろなシチュエーションを想定して、楽しく学習しましょう。その1、旅行先で使いそうな言葉や、伝えたいことを書き出しておきましょう。レストランで注文するとき、観光地でチケットを買うときに使いそうな言葉をイメージして、たくさん書き出しましょう。その2、書き出した文章をレッスンで講師と一緒にフランス語に訳して、発音などを確認しましょう。ネイティブに伝わるようにしっかりと発音練習するのがポイントです。その3、アンサンブルのオリジナルテキストの旅行会話では、実際に使える表現がたくさん載っています。レッスンでこのテキストを使うことをお勧めします。その4、テキストの会話モデルを使って、ネイティブ講師や発音矯正が得意な講師と一緒に、ネイティブスピーカーの発音の聞き取り、通じる発音の練習をたくさん行いましょう。その5、自分で文章を組み立てられるように、文法の確認もしておきましょう。アンサンブルのフランス語ビデオ講座の旅行会話ビデオを視聴して耳を鍛えることもおすすめです。旅行していることをイメージしながら楽しく勉強してくださいね。アンサンブル・アン・フランセは皆さんのフランス語学習を全力で応援しています。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として、 iTunes や Podcast のアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛てに、お名前アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ
特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。